D'Moorschreiberin dut jetzt aa bei de Landweiber mit. Der Gregor siecht ein, dass sei preißischer Kellner de Kegelbon widder gscheit hergricht hat. Der dut nachher sei elektrisch Radl auffrisieren. Aber der Schandi kimmt dahinter und er muss widder lossen. Sei Vader halt nachher den Michi vier, dass er den Buam auf die blöde Idee bracht hat. D'Maja möcht von Hummerl es Schneidern und Nahen lernen. Aber da is s' blöd dazu. Am Standl werden Bicher und Zeitungen verlost und s Hummerl hat net viel Glick dabei und dut aber nachher zum Glick nur sei Los mit einer andern tauschen. D'Uschi glaubt, dass ihrer Alder eine andere hat, weil er im Schlaf von einem Baby redt. Dabei is aber da sei neuer Golfschläger damit gmeint. Der Gregor und sei preißische Gspusi deren ausspickern, wo dass s' im Urlaub hiefliegen möchten. Da kemmen s' nachher auf Neuseeland, aber er is schon lang da gwen. Die Rollen als Outsider beim Theaterspielen möchten viel, aber der Philipp kriegt's, weil's ihm d'Sarah beibracht hat und sei neiche Gspusi hat ihm aufgricht. D'Sarah werd nachher von Philipp aufgricht und drum kriegt s' die Rollen als Outsiderin. Da dabei verliebt sie sich aber in ihm und sagt ihm das schließlich aa.